Кӑҫал Чӑваш Енре тӗплӗ юсав ирттерекен нумай хваттерлӗ ҫуртсен йышӗ ӳсӗ, ҫак хисеп пӗлтӗрхинчен икӗ хут пысӑкрах пулӗ. Кӗске вӑхӑтра пурнӑҫламалли республика планӗпе кӑҫал 424 ҫуртра ӗҫсем йӗркелӗҫ. Кун ҫинчен Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура палӑртрӗҫ. Ӗҫсен пӗтӗмӗшле хакӗ 2 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Ҫак укҫапа кӑҫал нумай хваттерлӗ 119 ҫуртра сивӗ шывпа, 52 ҫуртра ӑшӑ шывпа тивӗҫтерекен тытӑмсене юсӗҫ, палӑртрӗ тӗплӗ юсав фончӗн ертӳҫи Светлана Баранова. Чылай ҫуртра ӑшӑпа, электричествӑпа, газпа тивӗҫтерекен тытӑмсене те йӗркене кӗртӗҫ. Республикӑра 54 ҫуртра 131 лифт улӑштарма палӑртнӑ. Ку кӑна та мар, патшалӑх пулӑшнипе кӑҫал нумай хваттерлӗ 94 ҫуртра 340 лифта ҫӗнетӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри 57 000 ытла ҫын пурӑнакан вырӑн хӑтлӑланмалла. Ларура тӗплӗ юсавшӑн тӳлемен хваттер хуҫисем ҫинчен те сӑмах пулчӗ. 2023-мӗш ҫул вӗҫӗнче вӗсен парӑмӗ 608 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе пӗлтӗр суд органӗсене 891 тавӑҫ ыйтӑвне янӑ. Юлия Адюкова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.